Uyu munsi naje dress soho. Tusohoka. Nazanye inda, jewe sisoho. Wazanye inda. Irihe? Ngiyi. None bundi nada wa office. Ujya bija y'umwana. Ubu rero ravyibagiye. None na ushaka. Rekana n'ubushasheri. Nari ndakubwiye yuko Sheri wande. Sheri wande. Uraheza gutera inda ugaca wibagira ngo sheri wande. Wabonye menje Kuri zo ntoke ngaho sha. Abambeka mahoro. Abo bose. None mugiye muvuye ko mwese ko je umuhungu je natenda mwese. Wavuga wareka. Jewe ndazi ko wanteye inda simba. Mbe abo bose ni wowe. Ambereza nabisavye je n'amafaranga afise ivyo mureke tu. Afise imodoka ni yande. Iyi modoka y'umugenzi wanje je iri wanjye. Iyi yawe. Nakubwiye rero jewe sisohoka kumaga. Ujahe. Ujahe. Vipi sasa? Safi bana. Umezene mbeo urafise igitoro wewe man. Gitoro. Kumburuzane ati imodoka tugende nabonye abantu bari. Tugiye kudafise imodoka. Imodoka nawo nibiki abaho nibikaba. Mbereza abakobwa bose ngo je nabateye inda. Abateri. Uyu usije ko narose tubikora. Jana na Wakoze agashira hamwe muga kabira wone ngaho gafise inda. akajana notende umukobwa meze. Akuze. Na wewe. Wora no gushobora wewe. Wabateye imbuto turobane muga ntawe wotera inda bakobwa. Jewe rero simba. Oya ntawe wotera inda po. Mani wa mudemu wateri. Nyaruka tugenda Muje mudemu natenda. Imodoka tugenda kumuragiye kwa muganga.